hec. Yie dingc hnyouv gengh ginv meih ganh nduqc dauh, caux yie puix seix dorngx jaax yiem baamh gen. Yie a'hneiv laengz caux jienv meih dorng jaax, yaac laengz zingh Tin-Hungh dorh meih bun yie. Yie yiem jienv Tin-Hungh ganh nyei nza'hmien, yie zunc dingc hnyouv longc meih taux guei seix. Mbuo dorng jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung diex maa nyei nza'hmien, laengz hnamv laengz gouv laengz hietv liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gauh yietc joux waac hnamv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Mbuo dorng jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung diex maa nyei nza'hmien, laengz hnamv laengz gouv laengz hietv liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gauh yietc joux waac hnamv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Laengz zingh Tin-Hungh ninh ganh liepc jauv, bun meih caux yie daaih benx cai-doic. Ziouv zeiz m'jangc yaac zeiz m'sieqv, bun mbuo dorng jaa yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv bun jaa, zuqc nyutc naaiv bun laanh. Mbuo laanh goux laanh benx yietc norm sin, laanh korv-lienh laanh, laanh horc nor laanh. Tin-Hungh nyei waac njaaux yie hnamv maiv, maaih sie nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, bun mbuo nyei jaax bun Ziouv tengx gouv, bun Ziouv Yesu bun ninh tengx gouv. Yie tov Tin-Hungh bun yie maaih hnyouv, zunc dingc bun meih yietc liuz yietc seix, taux daic cingx daaih bun mbuo leih nqoi. Yesu zoux Ziouv gunv naaiv norm jaax. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, njaaux mbuo laanh zuqc nyutc naaiv bun laanh. Mbuo laanh goux laanh benx yietc norm sin, laanh korv-lienh laanh, laanh horc nor laanh. Tin-Hungh nyei waac njaaux yie hnamv maiv, maaih sie nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, bun mbuo nyei jaax bun Ziouv tengx gouv, bun Ziouv Yesu bun ninh tengx gouv. Yie tov Tin-Hungh bun yie maaih hnyouv, zunc dingc bun meih yietc liuz yietc seix, taux daic cingx daaih bun mbuo leih nqoi. Yesu zoux Ziouv gunv naaiv norm jaax. Bun leiz Ziouv nyei bou caux jiu-baang gong-mienh, jiu-baang mienh gox tengx jienv liuc leiz dorng jaa gitv buonc nyei ih hnoi. Hnangv naaic mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz doic cien-ceqv gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se weic siang-laangh fongc dorn-saan, siang-muangz bienh meix dorng jaa gitv buonc nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo nyei buoqc zaangc yaac taux ziangh hoc, tov yietc zungv jiu-baang doic caux jienv yie koi baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh yiem 32 Zungh Ndaauv Sou nyei hoc dauh gorngv zien baengh orn naaiv gitv buonc hnoi. Tov yietc zungv jiu-baang doic caux jienv yie baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bun daaih baac zaangc liuz mbuo baaux da'yietv da'nyeic, liuz bun daaih baac zaangc liuz jiu-baang doic mbuo souv jiez sin liuz mbuo baaux da'faam da'feix wuov geh. Naaiv gitv buonc hnoi, dor-ziec Ziouv ih hnoi orn lorz buonc nzengc. Hnangv nor duqv nyei mv baac maiv saauv haaix nyungc. Ziouv nyei fuqv oix liouh taux naaiv doix mienh, daaih zipv naaiv baengh orn bun meih mbuo yietc zungv za'gengh gapv jienv duqv baengh orn. buonc nyei ndorm. Tov Ziouv nyei bou Bienh Wuonh Douz fin-saeng faaux zuqc douz dieh daux gaux koi leiz-baaix. Ceng Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv yietc liuz gorx yietc nyei Ziouv, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh jiez gorn yaac setv mueiz nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv. Meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih, meih yaac liepc yie mbuo baamh mienh. Meih mbenc da'yietv doic mienh, bun yie mbuo maaih hmuangv doic. Yiem naaiv baamh gen weic caux doic, bun yie mbuo oix zuqc douc jienv buonv daaih buangv lungh ndiev. Naaiv se meih nyei lingc bun paaiv bun yie mbuo mouz dauh mienh doic jiex doic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Ziouv goux jienv yie mbuo baengh orn jiex daaih. Liuz yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv, naaiv se Ziouv nyei en. Ih hnoi Ziouv meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo aengx hiuv taux naaiv diuc jauv, dongh Ziouv meih nyei za'eix bun taux yie mbuo baamh mienh gauh longx jiex. Laengz zingh Ziouv nyei en. Weic naaiv dongh haaix zanc yie mbuo duqv maaih mienh gitv wuonh, duqv maaih mienh caux jienv dorng jaa, yie mbuo za'gengh a'hneiv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc naaiv se Ziouv nyei lingc bun paaiv daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo cingx daaih maaih hmien yiem naaiv yiem norm ziangh hoc. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo oix juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh, yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, yiem zuangx jiu-baang doic nyei nza'hmien, juangc jienv mangc muangx yaac tengx jienv naaiv siang-laangh siang-muonz ninh mbuo gitv wuonh yiem ih ndorm. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh, dongh ziux goux dorh jienv yie mbuo. Tov Ziouv meih ganh cuotv mienh yiem norm ziangh hoc zipv yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, longc jienv jiex taux naaiv, tengx naaiv doix siang-laangh siang-muonz gitv wuonh yiem ih ndorm oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux fin-saeng dorh leiz-baaix nyei mienh, yaac dorh yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, bun yie mbuo hnyouv fingv jiez daaih, bun yie mbuo sin zaangc wangc siangx, yie mbuo maaih hnyouv oix zimh lorz, oix muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei nzung, oix muangx Ziouv nyei doz yiem ih ndorm. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Tov Ziouv Singx Lingh yaac fih hnangv nyei ziux goux bun hatv daaih baaih nyei mienh caux baaux nzung guanh nyei mienh. Tov Ziouv ganh dorh jienv yietc zungv zoux cuotv daaih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun ih ndorm siang-laangh siang-muonz duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, tov Ziouv aengx ziux goux jienv Ziouv nyei bou, za'mangc fin-saeng ih ndorm oix maaih Ziouv nyei waac zoux gorn-ndoqv, yaac fih hnangv nyei njaaux taux yie mbuo yietc zungv zueiz-muangx nyei mienh, njaaux taux dongh naaiv siang-laangh siang-muonz, yaac fih hnangv nyei maaih ziex nyungc oix tengx naaiv siang-laangh siang-muonz gitv wuonh yiem ih ndorm. Tov Ziouv ganh hietv youh Ziouv nyei bou, douc Ziouv nyei waac, ceix fuqv ceix baengh orn ceix en bun Ziouv nyei bou ih ndorm juangc jienv tengx siang-laangh siang-muonz gitv wuonh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih ndorm yie njien-youh haic, weic zuqc haaix zanc haaix norm jiu-baang maaih yietc doix siang-laangh siang-muonz bieqc leiz-baaix biauv yiem jienv Ziouv nza'hmien duqv gitv wuonh. Naaiv yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh duqv njien-youh duqv a'hneiv. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv yiem tin-dorngh a'hneiv njien-youh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih ndorm Ziouv aengx ziux goux jienv bun za'fing saeng heuc camv mienh muoz-doic yiem camv norm jiu-baang doic duqv daaih caux jienv njien-youh a'hneiv houc siang-laangh siang-muonz yiem ih ndorm. Ziouv aac, ih ndorm ziouc yie mbuo duqv mbuo naaiv mienh yiem jienv naaiv, yie mbuo mv zeiz daaih kungx houc siang-laangh siang-muonz hnangv. Longc jienv jiex yie mbuo oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maaih zaah mangc yie mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, maaih nyungc gaeqv jienv yiem ih ndorm dongh yie mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv nyei ziangh hoc, maaih nyungc mv wangc siangx dongh youh nzauh naamh zingh fai Ziouv zorqv nqoi, bun ih ndorm ziangh hoc yie mbuo za'gengh fungx nzengc yiem Ziouv, yaac njien-youh caux jienv za'fing saeng mbuo biauv zong hmuangv doic, ndau zong mengh yaac mbuo biauv zong hmuangv doic, ndau siang-laangh siang-muonz mbuo i hmuangv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo juangc hnyouv juix norm ziouc yiem Ziouv Tin-Hungh dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo i bung diex maac caux yietc zungv jiu-baang doic mbuo juangc jienv zuiz yie. Zipv jienv mbuo nyei buoqc zaangc yiem ih ndorm buoqc zaangc gitv wuonh nyei leiz-baaix norm hoc tov yietc zungv baaux nzung guanh baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. dongh meih nduqc dauh, dongh yie hnamv jiex, puix yie yietc seix, Tin Hungh nyei eix leiz za'gengh haih tengx duqv mbuo jiu-baang doic. Lengc jeiv tengx taux ih hnoi dongh mbuo siang-nangh siang-muoz siang-hungh jaa nyei mienh. Zipv jienv mbuo nyei buoz zaangc tov yietc zungv jiu-baang doic caux jienv yie koi Ging-Sou dongh yiem wuov E^fe^so 5 zaang 21 mingh taux 32 yiemc. Tov jiu-baang doic mbuo koi Ging-Sou dongh yiem E^fe^so 5 zaang 21 mingh taux 32 yiemc. Tov mbuo juangc jienv suov jiez sin. Norm hoc tov jiu-baang mienh gox ziouc benx nernh faaux doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv, hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv laih hlopv, maiv nyauc, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daaih dorngx nyei jiu-baang. Fih hnangv nyei, nqox yaac, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv, hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv, ziouc hnamv ninh ganh aqv. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv puix longx yaac goux jienv hnangv Giduc goux jiu-baang wuov nor. Fin-saeng faaux zuqc doz dieh daux gaux yaac mbuoqc mengh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv dongh norm ziangh hoc yie souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien caux zong jiu-baang nyei nza'hmien, lengc jeiv yiem naaiv doix siang-laangh siang-mbuangz nyei nza'hmien. Yie oix longc naaiv Ziouv nyei waac yiem ih ndorm butv jiu-baang mienh gox doqc njiec daaih naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv njaaux yie, bun yie haih taan njaaux Ziouv nyei doz cuotv daaih maaih hatc maaz weic bun dauh dauh muangx nyei mienh duqv gaux hiuv qaqv zipv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie norm ziangh hoc, Ziouv dox youh yietv njiec Ziouv nyei bou. Ih ndorm dongh maiv maaih cong-mengh, maiv maaih wuonh zaang, mv baac tov Singx Lingh dorh longc yie gorngv nyei waac ei Ziouv nyei waac njaaux. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo jiu-baang yietc zungv caux siang-laangh zueiz nyei. Ziouv nyei fuqv camv haic. Ziouv nyei fuqv bun yie duqv souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien caux i bung cing jaa nyei nza'hmien duqv taanx Ziouv nyei waac. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm dor-ziec Ziouv duqv jiu-baang mienh gox dorh mbuo doqc njiec daaih naaiv douc Ging-Sou, mv baac yie oix longc gorn-ndoqv fai jiez gorn waac fai mbuo heuc gorngv biux mengh waac, se yiem Matv^taai Sou 19 zaang da'4 yiemc. Yiem hoc-dauh waac fai biux mengh waac se ndau wuov yiem Matv^taai 19 zaang da'4 yiemc. Ging-Sou gorngv, Yesu dau, Meih mbuo maiv doqc jiex Ging-Sou fai? Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh zeix cuotv mienh daaih benx m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh yaac gorngv weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv jienv, i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doic mienh maiv dungx caeqv nzoih. Laengz zingh Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv juangc jienv, yie oix dorh mbuo juangc jienv mangc taux yietc norm hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh gapv nyei cai-doic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv gorngv ih hnoi mbuo duqv buatc dongh naaiv nyungc cai-doic, dongh naaiv nyungc gapv wuonh, ih jaax jiu-baang maaih camv. Maaih nyei mv baac doix baav, dauh baav, za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh, muangx domh mienh nyei mienh, mbuo ziouc daaih haih hnangv naaiv yiem jiu-baang doic nyei nza'hmien caux Tin-Hungh nyei nza'hmien gapv. Hnangv naaic naaiv joux waac gorngv Tin-Hungh gapv nyei cai-doic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih ndorm yie dorh mbuo jomc jienv mangc i norm ndau wuov bun nqoi njiec nyei hoc-dauh gorngv taux ninh mbuo nyei m'jangc dorn mingh ndaangc, deix sieqv dorn mingh ndaangc liuz mv lauh, ziouc hnangv nor aengx zuqc lorz auv aqv. Hnangv naaic, auv fai nqox naaic za'gengh qiemx zuqc tengx doic, jiu tong doic, caangh laangh doic yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei qiemx zuqc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh qiemx zuqc tengx doic, weic zuqc mbuo ganh yiem mbuo maiv haih yiem. M'sieqv dorn ganh yiem yaac maiv haih yiem. M'jangc dorn ganh yiem yaac maiv haih yiem. Ndoqc haic, ndoqc hnyouv, ndoqc sin, maiv haih yiem, maiv haih jiu tong caux haaix dauh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mbuo sienx Yesu mienh mbuo aengx gauh oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo yiem Giduc mienh mbuo gauh oix zuqc bieqc hnyouv. Weic zuqc se gorngv mbuo yietc dauh m'jangc dorn mbuo yiem seix zaangc mbuo oix zuqc taaih duqv Giduc, mbuo oix zuqc maaih auv, oix zuqc maaih nqox. Se gorngv mbuo mv maaih auv mv maaih nqox la'cuotv liuz siev maengc weic Tin-Hungh nyei gong wuov deix mv dorng jaa, wuov deix cingx daaih haih gunv duqv njiec mbuo nyei maengc, gunv duqv njiec mbuo nyei sin, gunv duqv njiec mbuo nyei hnyouv daaih, mbuo mv maaih hienx nyei jauv. Se gorngv mbuo yiem seix zaangc mbuo maiv haih gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih Giduc, mbuo maiv dorng jaa, ninh maaih sic cuotv yiem naaiv camv gorqv. Weic haaix nyungc? Weic zuqc maaih hienx, maaih nyauv nyei sic, maaih mueic jieqv nyei sic, ziex nyungc yiem naaiv mbuo nyei sin se yiem mbuo ndaangc maengc, dongh mbuo m'zing haih buatc, mbuo m'zing zieqv daaih nyei jauv, zipv daaih nyei jauv, mbuo ziouc zoux cuotv. Hnangv naaic ih zanc mbuo maaih dorng jaa nyei jauv, mbuo maaih m'zing torngx da'yietv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Mbuo maaih fu'jueiv fun-faqv Ziouv paaiv nyei nyungc bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo maaih dorng jaa m'jangc caux m'sieqv Tin-Hungh liepc daaih. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh dorh maanc muotc bun mbuo buatc taux gorngv dauh dauh yiem seix zaangc maiv haih tengx Aa^ndam. Hnangv naaic Tin-Hungh dorh dauh sieqv dorn daaih tengx Aa^ndam. Mbuo buatc taux gorngv naaiv laanh mienh, mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih tengx ninh, caux ninh, mv baac oix zuqc goux longx ninh. Hnangv naaic mbuo bun gorngv m'jangc fai m'sieqv, mbuo maaih banh zeic ndongc haaix henv, maaih banh zeic ndongc haaix longx, mv baac yiem seix zaangc mv maaih auv, mv benx auv mv benx nqox, mbuo mv dorng jaa ndongc haaix mbuo nyei maengc mv haih yiem duqv. Naaiv nyungc gorngv zaangc mv zeiz gorngv mbuo nyei sin se, mv zeiz gorngv mbuo nyei orv sin hnangv, mv baac liemh jienv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo dorng jaa ninh mv zeiz weic sin se nyei jauv, mv baac weic mbuo fu-sux Tin-Hungh jauv gunv njiec mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei hnyouv daaih, mbuo dorh mbuo nyei hnyouv daaih fu-sux Tin-Hungh. Ninh mv maaih haaix nyungc haih qangx nqaeqv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo maaih i gorngv, meih gunv njiec yie, yie gunv njiec meih. Hnangv naaic mbuo fu-sux Tin-Hungh jauv cingx haih dunh yunh. Waac hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doic, baamh mienh mv dungx caeqv nqoi. Naaiv yietc nyungc dongh mbuo baamh mienh mbuo zoux cuotv nyei sic, dongh mbuo baamh mienh mbuo yiem nyei seix zaangc, dongh mbuo baamh mienh ih hnoi mbuo gapv jienv mbuo. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv Ging-Sou zunv zunv bun mbuo dauh dauh. Mbuo yiem seix zaangc mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo yiem seix zaangc mbuo zengc Tin-Hungh, bun meih mbuo Tin-Hungh gapv nyei cai-doic se ei Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doic mbuo mv dungx caeqv nqoi. Mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ih ndorm Ziouv nyei waac. Ziouv nyei daaih yie sienx gorngv mbuo dauh dauh yaac bieqc hnyouv longx nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh laengz jeiv bun taux saam caux meix, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Aamen. Ziouv nyei bou zanc naaiv fin-saeng tengx mbuo i dauh ginv huon. Yie mbuo zungv jiu-baang caux i bung cing-jaa, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo duqv daaih gapv zunv wuoqc zaangc Ziouv se naaiv dorn saan caux sieqv meix yiem Tin-Hungh nza'hmien gunv gitv wuonh. Fai mbuo heuc dorng jaa, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, duqv liepc dorng jaa nyei jauv daaih weic zaangv Giduc nyei mengh caux jiu-baang. Hnangv naaiv nor, dorn caux sieqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz ngaengc waac laanh hnangv laanh yietc liuz yietc seix hnangv Ziouv njaaux mbuo. Dongh mbuo laanh, naaiv se yie bun diex maac bun leiz yie, jiu-baang mienh gox liuc leiz naaiv norm, mbenc naaiv norm cing jaa fai gitv wuonh bun naaiv doix mienh yiem ih hnoi naaiv norm ziangh hoc. Naaiv taux norm ziangh hoc, mbuo buatc taux gorngv naaiv doix mienh da'yietv se mbuo maaih naaiv gitv wuonh sou yiem wuov hungh jaa benx gorngv pháp lý, baamh mienh nyei leiz, mbuo maaih gitv wuonh sou yiem hungh jaa daaih, yiem ủy ban xã zorqv jiex njiec. Hnangv naaic, njiec daaih, mv kuaaiv naaiv mbuo maiv nangc maaih oc. Maaih camv mienh duqv dorng jaa mv baac mv kuaaiv naaic mbuo mv maaih. Mv kuaaiv se lengc jeiv mbuo Iu-Mienh duqv njaaux yiem dorng jaa nyei leiz. Liuz yaac duqv jiu-baang fin-saeng njiec mbuox gorngv ninh mbuo duqv hoqc liuz dorng jaa nyei leiz. Mv kuaaiv naaiv yie sienx gorngv mbuo maiv nangc haaix dauh maaih. Tov ninh ceix fuqv bun saanh mbuo ih hmuangv gengh wuov yiem baamh gen zoux ziangx, yiem hoqc Tin-Hungh nyei zien leiz yiem hmuangv doic bun mbuo yaac zoux ziangx. Yie sienx gorngv diex hnoi mv zeiz doic hnangv. Aengx maaih ziex dauh hungh saeng sieqv dorn yiem da'naaiv 100% jiu-baang dauh dauh haih zuotc jienv norm mouz deic caux jienv mingh. Hnangv naaic norm ziangh hoc yie tov biux mengh i bung diex maac. Da'yietv, tov dorn nyei domh mienh nza'hmien saeng-die mbuo i hmuangv souv jiez sin. Naaiv se saan nyei domh mienh i hmuangv nza'hmien saeng-die mbuo. Hnangv naaic tov biux mengh sieqv bung nyei die maa zuqc mengh youz mbuo i hmuangv souv jiez sin cuotv mienh bun jiu-baang. Naaiv se sieqv nyei die maa fai domh mienh. Norm ziangh hoc taux naaiv, tov saan mbuo i hmuangv souv jiez sin. Tov mbuo zoux gong mienh mbenc mbuo nitv bun ninh mbuo. Tov ziangh hoc zorqv biangh an jienv eiv mbuo dangh nanv mbuo, ninh maiv mbuox. Hnangv naaic yie tov naaic i ziex joux waac yiem dorn caux sieqv dongh ninh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc. Saan aac, meih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux jiu-baang nyei nza'hmien, caux i bung diex maac cien-ceqv zoux zorng-zengx, meih zeiz dingc hnyouv a'hneiv laengz zipv meih zoux meih nyei auv, caux ninh juangc yiem juangc nyanc cing-nzengc hnangv Ziouv Yesu nyei waac njaaux jiex nyei fai? Zeiz nyei, yie tov zipv muoc zoux yie nyei auv. Dorn Saan aac, ei jienv meih laengz nyei waac, laengz zipv meih zoux meih nyei auv. Maiv gunv ninh longx fai butv baengc, butv zoih fai jomc, fai buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, meih yaac laengz goux ninh yietc liuz yietc seix nyei fai? Zeiz nyei, ei jienv fin-saeng nyei waac, yie tov zipv muoc yaac goux muoc yietc liuz yietc seix. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun Saan ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac yaac zoux ziangx bun Tin-Hungh ninh mbuo duqv zipv jienv. Tov naaic meih. Meih aac, meih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux jiu-baang nyei nza'hmien, caux i bung diex maac cien-ceqv zoux zorng-zengx, Meih zeix dingc hnyouv a'hneiv laengz zingh dorn-san, zoux meih nyei nqox caux ninh jomc nyanc jomc yiem, cing-nzengc hnangv Ziouv Yesu njaaux ziex nyei waac nyei fai? Zeiz nyei, yie laengz zingh ninh zoux yie nyei nqox. Meih aac, ei jienv meih laengz nyei waac zipv dorn-san caux zoux meih nyei nqox, maiv gunv ninh longx fai butv baengc, butv zoih fai jomc fai buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, meih yaac laengz goux ninh yietc liuz yietc seix nyei fai? Zeiz nyei, yie ei jienv fin-saeng nyei waac, yie laengz zipv ninh yietc seix yietc liuz. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih ei jienv meih laengz nyei waac yaac zoux ziangx bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Hnangv naaic, cuotv liuz meih mbuo laengz nyei waac, meih mbuo aengx maaih haaix nyungc ndau wuov zoux zorng-zengx nyei fai? Naaiv se Saan caux Meix ninh mbuo nyei zorng-zengx laengz nyei waac. Maaih buoz-ndoqv nzaeng, naaiv buoz-ndoqv nzaeng se benx jaaix nyei jiem, dongh wuov bun mbuo hiuv duqv gorngv buoz-ndoqv nzaeng se mv maaih dorngx dangx, oix zuqc dunh yunh. Hnangv naaic, naaiv doic buoz-ndoqv nzaeng se yiem Tin-Hungh nza'hmien bun ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo dorng jaa, benx jaaix nyei yiem ninh mbuo nyei nza'hmien bun ninh mbuo laengz nyei waac. Gorngv meih mbuo i dauh souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien, tov dorn tengx meih. Tov wuov meih tengx wuov, tengx meih hnangv naaic, tov Saan. Naaiv norm buoz-ndoqv nzaeng se yie nyei hnamv. Yie dorng jienv Tin-Hungh caux jiu-baang diu bun mbuoqc meih. Yie tov zipv mbuoqc meih zoux yie nyei auv, dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo mienh nyei mienh tengx hnangv mingh aac. Tov wuov meih. Naaiv nor se yie nyei buoz-ndoqv nzaeng. Naaiv nor yie se yie nyei buoz-ndoqv nzaeng. Dorng jienv Tin-Hungh caux jiu-baang geu bun gorx meih. Tov zipv gorx meih zoux yie nyei nqox, dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Aamen. Tov ih nzunc bung. Yiem naaiv mbuo buatc, ndau wuov dorn Saan caux Meix souv jienv Tin-Hungh nza'hmien caux jiu-baang nza'hmien caux i bung ndie maaiz nza'hmien, laengz nyei ngaengc waac yaac jiu buoz-ndoqv nzaeng bun doic, laengz laanh hnamv laanh yietc liuz yietc seix. Hnangv naaiv, yie bangc Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh caux jiu-baang bun lingc yietc duqv leiz gox mengh dorn Saan caux Meix mbuo i dauh benx auv benx nqox. Hnangv Matv^taai Ging-Sou gorngv, hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix baamh mienh maiv dungx caeqv nqoi. Tov mbuo jiu-baang doic souv jiez sin, tov meih mbuo i hmuangv weic yie. Mbuo gueic naaiv jienv mbuo zoux jaiv zanc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dongh Ziouv ceix fuqv ceix en bun naaiv biauv nyuoz Zanc Fin fin-saeng die mbuo i hmuangv yungz duqv maaih kuv dorn kuv jueiv. Ziouv aengx ceix fuqv bun zoux mengh youz mbuo, yaac yungz duqv maaih kuv sieqv. Ih hnoi ninh mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi ninh mbuo yaac duqv bun leiz fu'jueiv, dongh yiem ih hnoi duqv dingc ziangx, duqv bieqc daaih yiem Ziouv nyei singx dinc. Ninh mbuo duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien caux i bung domh mienh caux zuangx jiu-baang doic nyei nza'hmien duqv laengz liuz waac. Mv daan dongh naaic, Ninh mbuo aengx maaih buoz-ndoqv nzaeng zoux zorng-zengx kaux jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mienh seix dorng jaa yiem naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en yiem njiec Saan caux Meih mbuo i hmuangv, dongh ninh mbuo dorng jienv jaa nyei ziangh hoc, ninh mbuo mienh seix maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc mbenc, oix zuqc zorng, oix zuqc laanh muangx laanh nyei waac, mbenc ninh mbuo nyei maengc mingh wuov ndaangc maengx seix zeiv yiem seix zaangc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo goux longx, bun ninh mbuo nyei waac bun ninh mbuo mv bungx ndortv, bun ninh mbuo laengz liuz nyei waac bun laanh goux laanh, laanh zoux ziangx bun laanh taux ninh mbuo nyei seix zeiv jomc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh hiuv duqv gorngv maiv dunh yunh. Yie mbuo baamh mienh se mv haih zoux ziangx ninh mbuo laengz nyei waac. Mv baac yie dengv meih Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei domh qaqv, hatc maaz ceix en ceix fuqv bun mbuo yiem mienh seix. Da'yietv bun mbuo oix zuqc laanh taaih laanh, bun mbuo lomh nzoih taaih Giduc, bun mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei auv, goux longx mbuo nyei nqox, hnangv goux mbuo ganh nyei sin nor. Weic zuqc naaiv cai-doix, naaiv doix mienh se Ziouv Tin-Hungh ganh gapv daaih, bun baamh mienh hiuv duqv longc Ziouv nyei waac benx yietc nyungc lingc hatc jienv bun ninh mbuo dorng jaa nyei jauv, bun baamh mienh mv dungx caeqv nqoi. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv, ceix fuqv bun ninh mbuo i bung domh mienh, goux ninh mbuo fu'jueiv, njaaux ninh mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo fu'jueiv yaac gan longx Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi ninh mbuo gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien caux jiu-baang yiem nyei nza'hmien yiem naaiv singx dinc gu'nyuoz. Yie mbuo tov Ziouv buang fuqv bun ninh mbuo dorng jienv seix zaangc, dorng jienv jaa yiem seix zaangc, bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih fu'jueiv, maaih fun-faqv hiaangx daaih ei Ziouv nyei waac. Yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo, yie yaac tengx ninh mbuo ginv liuz wuonx, tov Ziouv ceix fuqv yiem njiec ninh mbuo, buang fuqv ninh mbuo, goux ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo jiu-baang doic zueiz jienv, tov mbuo sang. Win mienh nzuonx daaih doix. Tov juix wuov dorh, zoux dorn-mbaengx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, liuz Ziouv duqv mbuo buoqc zaangc yiem ih ndorm ginv huin nyei leiz-baaix, mv horpc tov yietc zungv baaux nzung guanh caux saam mbuo i hmuangv faaux baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. siang-laangh siang-mbuox siang-dorng jaa. Jiez gorn taux norm coc mbuo dingh njiec, tov siang-laangh siang-mbuox i bung diex maac caux yietc zungv jiu-baang doic mbuo juangc jienv souv jiez sin. Liuz mbuo juangc daux gaux baaux nzung ceng kuv Tin-Hungh. Liuz bun Ziouv nyei bou zanc mangc fin-saeng daux gaux ceix fuqv. Dongh wuov daux gaux ceix fuqv liuz mbuo jiu-baang doic mbuo gunv souv jienv liuz bun Ziouv nyei bou zanc mangc fin-saeng fungx siang-laangh siang-mbuox cuotv leiz-baaix dorngh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aac, tov bun mienh daaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei mingh eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei mingh eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyei nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix sic, yaac yaac yie mbuo leih ndutv hnyouv orqv wuov dauh, weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ceng kuv Tin-Hungh maanc fuqv nyei gorn, lungh ndiev maanc mienh ceng ninh nyei en, lungh zaangc fin-mienh ceng ninh nyei mengh, lungh zoih ceng mienh dorn ceng Singx Lingh. Aamen. Dengv ziangh jienv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Singx Diex paaiv meih ndoqc Dorn, Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei domh en, caux Singx Lingh nyei domh qaqv hatc maaz, ceix fuqv yiem njiec bun naaiv Saan caux Meix, ninh mbuo siang-dorng jaa yiem jienv naaiv seix zaangc. Ziouv goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo benx kuv cai kuv doix yiem ih zanc, yaac mbuoqc Tin-Hungh gunv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo yiem ih zanc mingh taux nqa'haav njoux Ziouv njiec daaih wuov hnoi. Aamen. Zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Ih hnoi yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, lorz duqv buatc meih yiem naaiv baamh gen. Yie dingc hnyouv gengh ginv meih ganh nduqc dauh, caux yie puix seix dorng jaax yiem baamh gen. Yie a'hneiv laengz zoux jienv meih dorng jaax, yaac laengz zingh juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh.